Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma
patuduhon jalani tuau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma
dalam bituau unang be pasambuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasambuli luau sai toguau jono tuho unang be pasambuli luau sai toguau jono tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe hona ma hupili dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasambuli luau sai toguau jono tuho nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasambuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasambuli luau sai toguau jono tuho unang be pasambuli luau sai toguau jono
Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Mengingatkan jemaat, nanti pada persembahan pertama kita langsung menyerahkan 3 kantong persembahan. Persembahan kedua adalah persembahan Tujolo untuk pesta distrik 17 Indonesia bagian timur, agar kita mempersiapkan persembahan kita dengan baik. Lau mengarade rohata memasuki parminggon, marinde mahita, sian buku ende nomor 10 sada, ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit do tanoon. Amin. Ende hon hamuma di jahuba ende naim baru, hai nunga di pambain ibana aka halongangan, nunga di pabotohon jahuba hatwaonna, nunga di papatar ibana hati gorana di adopan ni aka sipel begu, nunga ditupai tangan syamuna dabadiai ibana. Haleluya. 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 Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata suruh maton di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheoni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haparsyon nami marhite-hite pakirimon na mangolu. Asa toktong huingot hami, nahehe do hami muse sian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namati. Amin. Marinde mahita sian nomor 164 ayat 4. Tatangihon ma patik ni debata ima patik parjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo audo jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dot na di banua tongaon rodina di bagasan aek dituruni tano yanggo tunggabesi sombaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalanna ai hona uhumna dosugut akan namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dina orom arima ulahamu nasa silaunmu alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni jahuba de batam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isini hutani halak pe nama ngebati hutam. Aidina onom ari do ditopa debata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibahaini do ubahin na di pasu-pasu debata jahoba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu donatorasmu asa martuaho. Jala leleng mangulu di tano nani lihon di jahuba de batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiahon, unang ho olo maka tindakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi hal yang niroham bagas ni donganmu, dang jadi hal yang niroham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata taringot tu patik nasapului ondo. Au do jahuba de batam ninna de batata, pargogo naswatu dosan jala parimas, si luluhon dosani ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinoparni akan nasogo rohadiau. Alai asi doroaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni rohadiau,
naso mangalosi patiki. Ima saatna atong rap mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Kor wilayah Galilea.
Marende mahita sia nomor 686 ayat sada dohot tolu. Topotima dosa tanah godangi tujoloni debata, tapauduk be marwata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naswatu dosan jala ama para siroha, dang lomorham midaha matian ni pardosa, mulak manian parjahati tumadi kondalana, asam mangolu ibana, ido dipangido roham. Alani i ubahen hupangi dohami, sai sudah tima toru-torum asa unang mangonai betuhami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangoluhami di bagasan asini roham. Sai pargugoi mahami, asa margugu hami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tuau asama ngolu tondimuna nina Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dab-dab. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma diribata na igijang. Amin. Kur parempuan parari Kamis.
Marende mahita sian nomor 470 ayat 2 dohot 4. Tabige mahatani debata turpuk di hari mingguon ima natar surat di Matius 15 ayat 8 saat rodi ayat 20. Matius 15 ayat 8 saat rodi ayat 20 tajahama margati sorin. Di pasangap pamangani bangso ondo ahu alayang goro anasida daudo sianau. Laus di jauh mana toropi tujolona di dogma tunasida tangi jala para teatehon hamuma. Dungi didapoton aka sisian nama ibana ninama dibotoho do tahe naung targasip aka parise ubegi hata ondeng pasombu hamuma ibana aka partogi nama pitung do nasida manogu nama pitung alai mololonap manogu nama pitung targodung do nasida duaja. Jadi di dok Yesus ma tong do pena somar roha nang hamu alai akan aruar sian pamangan sian roha doi hehe laos ido mangaramuni jolmai. Akaido na mangaramuni jolma alai dada ramun jolma anggo mangan so marburi ima saatna martua doakana tumangihon hatani debata jalana upiaupsa. Amen. Kor parumpuan Deborah.
Marende Mahita sian nomor 650 ayat ada dohot walu. Di pasada holong nai saluhut na porseai na tarjo tu sada pakiri moni songon daging ni Kristusi rap marsi urupan ma di bagasan holong nai taradoti hasadaw ni toni pinado muni damei. Taha tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon nidong atasa porseon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhun ni si Maria nagabe-gabian sianton di parbadia andorang soha bubuan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana dihau pinar silang na tuat tubanuatoru dung di tanom na mulak mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tisyamon ni debata jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia dohot dia sesaan ni dosa dohot dia tai nam mandok mulak mangolu sugut daging ni halak naung mate dohot di hanguluan nasora suda. Amin. Kor ama Ebenezer.
Tabi gima titing ni huria. Salam. Warta jemaat bagi kita Minggu 28 April 2024. Topik, ikon mamuji-muji Jehovah do akan nauso-uso di ibana. Orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya. 1. Nama minggu kita hari ini Minggu Kantate, artinya nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Mazmur 98 ayat 1. 2. Statistik jemaat yang baru. Pada hari ini Minggu 28 April 2024, Gereja HKBP Makassar telah menerima jemaat baru keluarga Bapak Daniel Stepanus Hamonangan Manurung SE, Ibu Nerti Aprilia Boru Hutasoit SE, dengan 1 orang putri Nadelin Jaquina Boru Manurung yang datang dari Gereja HKBP Nomensen Jayapura Resort Papua Distrik 17 Indonesia bagian timur. Sekarang bertempat tinggal di BTN Hartako, Blok 4F nomor 9 masuk wilayah Korintus. Apabila ada yang bersangkutan dimohon untuk berdiri. Makasih, tidak ada. Yang kelima, Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, Kesekretariatan. Pada hari ini Minggu 28 April 2024, kita mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk Pesta Distrik 17 Indonesia bagian timur. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan ibadah strip kebaktian wilayah. Wilayah Filipi, Selasa 30 April 2024, di keluarga Amang Ciko NC Sitopul, Inang FV Boru Manurung, alamat Perum Citra Garden, Klester Golden Tulip, Blok 13 nomor 27. Wilayah Galilea, di rumah keluarga Amang Dr. Andus C. Gultom, Inang R. Boru Simatupang, alamat Osaka Garden nomor 16 Tanjung Bunga. Wilayah Korintus, hari Rabu tanggal 1 Mei 2024, di rumah keluarga Amang R. Sidabutar, BBR Boru Siringoringo. Alamat Gria Harapan Abdul Qadir Blok G nomor 16. Kebaktian masuk di semuanya masuk pukul 19.30 WITA. Kedelapan, pengumuman. A1. Kebaktian Minggu di pos pelayanan Goa, paduan suara di pos pelayanan Goa 1. Pada hari ini Minggu 28 April 2024, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Parhalado dan keluarga. Ibadah masuk pukul 18.00 WITA. 2. Pada hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Remaja. A2, Kor wilayah yang melayani di ibadah Minggu pada Minggu tanggal 5 Mei 2024 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di gereja bahasa Batak adalah wilayah Roma. A3, ibadah Sabtu Ceria. Pada hari Sabtu 4 Mei 2024 yang akan datang, anak-anak sekolah minggu HKBP Makassar akan mengadakan ibadah Sabtu Ceria di rumah Bapak keluarga R. Sipahutar, Inang CD Boru Tambunan, atau Mama Serenauli Sipahutar. Ibadah dilaksanakan di gedung sekolah minggu masuk pukul 17.00 WITA. Dihimbau kepada seluruh anak-anak sekolah minggu supaya menghadirinya. B. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian
boru pasaribu. 4. Amang aha manurung. 5. Inang nyonya wene baho KR boru pasaribu. 6. Inang nyonya T Sitanggang N boru Huta Barat. 7. Inang nyonya Situa Kagultum CH boru Pardede. Ke-8. Inang nyonya EJ Sitorus C boru Panjaitan. Yang ke-9. Inang nyonya MP Silitonga F boru Samosir. Yang 10. Inang nyonya Situa AT Simajuntak SLN boru Siahaan. 11. Inang nyonya P Silaban R boru Pakpahan. Yang ke-12. Metasas Serenauli boru Hasibuan. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 29 April sampai 5 Mei 2024, ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 11 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. D. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian Sopo Talenta. Daftar keuangan dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Demikianlah warta jemaat baik kita minggu ini. Salam. Marende mahita sian nomor 587 Uhud Padalan Pelean Parjolo. Kaenden naumuli si pasangap Tuhani nang parhina loani bain pasangap Tuhani taendehon las niroha si pada merohai Daudo bada-bada dot akahosomi hadameon itu hata idositiruoni tabalambas marohata mida akadongani namartua dosude dalam bok marohai. Rohai Marsinondang
kita utana manontongi ida ota matuhata si parholong rohai lasni rohana toptong jalota madisi ta endehon lahasi roha pasangapon Tuhani roha holong na mangonjar lao mangendehoni ganu pari ganu kornyin unang lupa honisi akarende naumuli si pasangap Tuhani na pargi na loani bain pasangap Tuhani. Martang yang mahita. Dipuji jala disombahami maale Tuhan goarmu namar muliai, disandok asini roham ale Tuhan namanggong pargoluan nami, tarlumobi di minggu na pinarbadiamon, dipaloas jala dipatau hodo pehami ale Tuhan roh tu adupanmu, marhite puji-pujian dohot tangiang nami. Nang nuaing pe ale Tuhan, naing hutangi ho kami hatam, homa ale Tuhan namian di bagasan roha dohot pikiran nami, asa boya ale Tuhan lambagas pangatusyon nami taringo tuhatami, jala ima ale Tuhan nagabe sitiopon nami di pardalanan ni ngulu nami si kanupari. Atonggo di homahami ale Tuhan, mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Oras madihita amang inang, hatani debata dihita di mingguta di bagasan sadarion minggu kantate imana tarsurat di buku Pesalmen bidu 22 mamukasian ayat 26 saha tu ayat 32. Pesalmen bidu 22 mamukasian ayat 26 saha tu ayat 32. Songonon mahatani debata. Asa hodo haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai, gararoku ma aka baga-bagaku di jolo ni aka na makabiari ibana. Saimangan dosogot aka na dangoli jala butongan, ikon mamuji-muji Jahoba do aka na uso-uso di ibana. Say humisa do rohamuna asaleleng nileleng na. Ingoton ni isi niliat ni portibion mai, gabe mula manasida tu Jahoba, jala marsoba tu jolo do sogot sude aka marga ni parbegu. Ay Jahoba do napuna harajaon, jala panggonggom di aka parbegu. Mangan jala marsoba do sude aka nagok nahum di tanoon, marsinggang tu jolona do sogot sude aka na marsikor rodi na mategasing. Say adong do pinopar ni manusia na manguloy ibana, aka na mangaradoti Tuhani tu pinopar na sogot. Rodo akan nasida sogot manjamitahon hati goran na tuhalak na sorang muse paboa ibana do pasuton. Ola ni masahana. Dihita na ni holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ia molo tabereng di bagasan mingguta di minggu kantateon. Tamasuki ma sada topik na mangarahok kita dinalaho mangalapati songod dia dohita markantate didok di bagasan topiki nanienet sian buku manang turpuk pesalmenon ikon mamuji-muji Jahoba doakan na uso-uso di ibana manang didok orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya. Takas doon sada pengalaman na arga na pinatolhas ni panura ni parpesalmenon ima angguk badar ni sahalak na marparniahapan na godang. Ima angguk badar ni parpesalmen ditiki di ay ibana na macay pojok di bagasan ngoluna. Pola do di do ibana molotajaha di bagasan bindusian ayat sada 1 ayat 22.
di gobarhon ibana hina pojok ni rohana manang angguk badar ni ibana tu Jehovah. Jala di suraton ibana do durus do au songon aek pasitik do muse holi-holiku ditangging. Jala merus do gulgokku. Jala di bagasan ayak sada di bindu 22 di dok ale de bataku buasa tung tadi konommu au. On masa ada gambaran pakilalaan di parpesalmen manang sidau na hati hai nama cai posi pakilalaan ni ibana di bereng ibana songon na ditinggal honde bata ibana. Jala torop do neng tabereng dison aka penafsir madok ala memang odo hatan na pinasahat manang nan yang gukon ni Yesus hati haibana di hau pinarsilang. Ima di ayak sadai diang gukon Yesus doi ale de bataku buasa tung tadi konom muau. On masa ada gambaran na neng tabereng songon dia posina pakilalaan ni parposalmen manaon saluhut aka nahaci di tonga-tonga ni pardalanan ni goluna. Alai ditiki mangai ibana ditiki posisi taunon nai ibana nanya ibanai dang lupa ibana menjadi orang yang tetap konsisten melihat bagaimana kebesaran dan kemurahan Tuhan natok tong manarihon goluna. Ido di bagasan turpuk taon di gobarhon ibana puji-pujian ni ibana marningot sude pambahenan ni debatan naung pangeluhon napaluahon ibana sian haber giton ni ibana. Ido makana dido ibana say jami tahonoku magwarmu tu aka hanggiku say pujioku magwarmu ala ni habadionmu ala ni aka pangurupionmu na dilehonmu ditiki targogo tau ditiki mangangguk badarau. Artinya kita bisa melihat bagaimana si Daud manang parpesalmen patuduho songo dia hinulson ni rohani ibana. Jala dedi domana ya Tuhanku Allahku mengapa engkau meninggalkan aku, terkesan seperti Allah meninggalkan dia. Tetapi kita boleh melihat bagaimana pengakuan daripada persalmen ini ketika dia di dalam kegetiran dia tidak pernah melupakan akan otoritas Tuhan yang akan menguatkan dia, yang akan melepaskan dia, yang akan membimbing dia. Ido makana adong sada pengakuan sian pamangan ni ibana par pesalmenon madok dung tubu au say hodo marsi parsigatungaku sian butuhan ni dainang dopeau say hodo de bataku. Nang pe mangangguk badar ibana tu Jehovah marnida songon naso mangula de bata songon na dao de bata dinaposina di pakelalahon ibana ale adong do sada pengakuan yang sangat luar biasa dari kehidupan par pesalmen ini bahwa dia katakan dung tubuau say hodo gabe parsigatungaku sian butuhan ni dainang dopeau say hodo gabe de bataku. Say jok do on gabe sada siklus na niae ni aka halak na porsea ditiki ibana jonok tu debata jala songgop aka parmaraan jala songgop aka parukilo na kaparsahiton say sipatado gabe mangangguk manang meratap aka jol mana jonok tu debata madok ay di dia do Tuhan songon na ditadi koko doaw. Say torop do jol mamadok sada gambaran ni halak na so porsea doi. Ale neng tabereng songod dia par pesalmen patuduhon angguk badar na tu Jehovah on mana neng menggambar ho tuhita dang salah meratap tidak salah datang kepada Tuhan mengeluhkan segala beban kita ke hadapan dia. Tetapi yang diminta bagi kita ditiki mangangguk badar hita pabotohon hinolso ni rohata pabotohon salut akan apojok di pardalanan ni ngoluta unang lupa hita manadikon ibana. Ay sian adok kita di bortian saat na tubuh kita di tonga-tonga ni portibion dang adong naboy paluahok kita jala ibana do yang berotoritas di tengah-tengah kehidupan kita. Ido sada haporsiaon panindangion na parpesalmen buasa gabe dido ibana sian ditiki humolso ibana patuduhon hinolso ni rohana tu debata alai ditutup ibana ma sada puji-pujian ni ibana ima nagabe turpu jamita dihita di ayat 26 satu ayat 32. Songonido Yesus ditiki ibana di hau pinarsilang di taman Getsemani maceposido pakilalaan ni ibana ay dirajumi ibana marhite hadagyongonna dang iboy ibana mamorsan do ni sitaonon ni dinalaho humokop hita maceposido marhite sian akka pardagingon na niyay ni Jesus. Alai dido ibana do ditiki meratap dia kepada bapaknya dia mengatakan Tuhan seandainya cawan ini ingin berlalu berlalulah
Tetapi janganlah kehendakku, namun kehendakmu lah yang terjadi. Inilah yang bisa kita melihat bagaimana seperti pesalmen memberikan keluh kesahnya, menyampaikan segala bebannya kepada Tuhan, seakan-akan mengatakan, Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Tetapi di sini kita boleh melihat bahwa sikap yang diambil oleh pesalmen ini di dalam keadaan yang terpuruk, bahkan Yesus ketika ingin menyerahkan dirinya di hadapan Bapanya, dia tetap mengambil sikap yang pasti bahwa Allah akan memampukan dia. Dan inilah hal yang sangat luar biasa bagi kita untuk melihat, memaknai Minggu Kantate ini, bagaimana kehidupan kita yang acap sekali berdampingan dengan segala bentuk tantangan, penderitaan, kesakitan, sakit dan segala sesuatu yang kita rasakan, kesulitan dalam hal-hal apapun itu. Ingatlah untuk tetap mengambil keputusan dan sikap yang pasti bahwa Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita. Bahwa di dalam kesukaran itu kita akan menemukan kemenangan bila kita berserah kepada Bapa yang empunya kita. Ido makana di dok par pesalmen di bagasan ayat 20 onom 1 ayat 20 pitui. Di pabotohon ibana tu debatama puji-pujian ni akan naporsea. Dung di arahon par pesalmen akan natoropi mamuji di debata. Ala nunga dipakilalahon ibana pambahena ni debata. Ala dibereng ibana debata dang manadikon akan nama jauh-jauh guarna. Jala didok par pesalmen ma. Asa saluhut aka halak natoropi. Huhu mamuji debata songon ibana na nunga mandai dengan basa ni Jehovah. Artina neng tabereng dison amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Dung didok par pesalmen di ayat 26. Asa hodo haroroan ni puji-pujiaku di tonga-tonga ni huria nari-ari. Gararoku ma aka baga-bagaku di jolo ni aka na makabiari ibana. Sasitong na ahado lapatan niyon. Naing mandasdasi aka natorupi aka halak na porsea. Asa mamuji debata. Jala pabuan na holan debata sabing donatama puji-pujian. Jala nuaing marbadan ma parposalmen ditiki nunga dipakilalahon ibana asini rohani debata, ditiki hangaluton, ditiki di dalam penderitaan dia bernajar kepada Tuhan. Ketika sudah diterimanya berkat daripada Tuhan di do ibana ma ikon gararoku ma aka baga-bagaku di jolo ni aka na makabiari ibana. Najar kalau di dalam bahasa Indonesia, di dalam Alkitab bahasa Indonesia, najar ini adalah sebuah komitmen kita ketika kita berkomitmen kepada Allah untuk memberikan yang sesuatu yang terbaik kepada Dia. Karena kita melihat bahwa Allah telah memberikan apa yang kita butuhkan. Bahwa Allah telah memberkati kehidupan kita. Nah disinilah ini adalah bukti dari orang yang mengimani Tuhan. Idu makana dido ibana. Gararokuma aka baga-baga di jolo ni aka na makabiari ibana. On masa datada hamolateon disude dinggan ni bahasa ni debata. Pasahaton pelian tu debata marhite na terbaik na nilehon ni parpesalmen. Marhite na paluahon aka na pogos. Marhite na mga leon hadameon tu aka na digononggoman na. Jala dison maneng di arahon ibana asa sudi aka halak na porsea. Parsidohot mamuji debata. Songon naposo ni debata par pesalmenon. Diarahon ibana do. Asa saluhut akajol mananunga madai dengan bahasa ni debata. Yang sudah menerima dan mengecap kebaikan Tuhan. Untuk tidak melupakan dia. Itu mengapa dikatakan par pesalmen. Ikut pujioku doho di tonga-tonga huria nariai. Gararokku ma aka baga-bagaku. Asa molohita songon aka halak na porsea. Sotung lupa hita dia akan najarta tu debata. Dang nagabe mamiutani hita tu ibana. Alay sadatada haporsyaon akahalak na mangulu de. Nanunga maday dengan bahasa ni Jehovah. Ikon aha nanunga dido ibana tu debata. Nanang si pasahaton ni ibana tu debata. Talehon madibagasan las ni roha. Ido tanda ruas na mangulu. Ido tanda hita nanunga maday dengan ni bahasa ni debata. Jala disido neng tapo botohon tu aka halak na porsea songon nanido ni parpesalmenon saluhu na ikon mamuji-muji di tonga huria nariai neng patadaho tu hita doon asa unang lupa hita mandok mauliate ditiki nunga
di lehon debata di hita aka ragam ni pasu-pasu. Tarlumobi mamonako kita di aka si taonot tanaka na porsuk. Tabereng mamuse amang inang di ayat 20 satu ayat 32. Di dok parpesalmen nasa bangso marnida haluaon na siyan debata. Haluaon na pinatupan ni debata tu parpesalmenon. Laos martudu-tudu doi nang tu haluaon si pamasahon ni debata tu saluhu bangso. Artina dang holan parpesalmen maday dengan basai. Alay saluhu do jolma maboy maday dengan basa na nilehon ni debata. Sude bangso sian sunduk tu sudut. Ro tu sudut na marsoba tu debata martudu-tudu doon. Tuaka na adong di tonga-tonga ni Portibion. Dang holan halak Jahudi. Manang dang holan sidaw na makilalahon dengan basa ni Jehovah. Nang songonido hita. Kasih Allah yang bisa kita rasakan melalui penggenapan daripada Yesus Kristus. Bukan hanya kepada orang Yahudi. Bukan hanya kepada orang Yunani. Tetapi bagi kita semua secara universal. Asini rohani debata. Pambahenan ni debata namar mudu-mudu hita. Boy do ita dai. Jalaon mananaing tabereng. Tung halongangan bolon doi di rohani Portibion. Parpesalmen do sude poporan na sogo mangolu di Tuhani. Gabi jolma na mamaritahon haguguon do waso ni debata. Jala jolma na satia tu debata. Di arahon parpesalmen do sude akka pinoparna. Di arahon parpesalmen do sude akka naginonggomanna. Asa manjabitahon songon dia hati goran do dengan basa ni Jehovah. Ondo sada perenungan na arga di hita. Molo tarpasu-pasu hita mandai dengan bahasa ni Jehovah. Unang gabi so dihitai. Berhenti pada diri kita. Alay baritahom ma. Memehon matua kaya na kota. Asa nasida boy marnida. Ia debatado mual ni pasu-pasu. Jala makatidakon jeholan Yesus do nagabi si palua hita. Karena itulah mengapa parpesalmen mengatakan. Rodo akan nasida sogok manjamitahon hati gorana tuhalak na sorang muse. Paboa ibana do pasuton. Artinya ini adalah tanggung jawab bagi kita memperkenalkan Yesus yang baik. Memperkenalkan Tuhan yang telah memelihara kehidupan kita kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Agar apa yang diinginkan oleh Allah, oleh Yesus di tengah-tengah dunia ini, semua yang bernapas memuji dan memuliakan namanya. Amang inang yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Maragam do dalata boy mambahen manang mangalehon pujiata tu debata. Cara na umum laho mamuji debata ima boy do tabaheni marhite tangyakta. Ende dohok marhite akka ulaon dohot pangalaho siganupari. Alay asing do cara umumi adong do na secara khusus diturpukon si patupaota laho mamuji debata marhite. Pengakuan manang panindangyotat ni jolma, hita jolma, marhite pambahenan ni debata na tajalo di bagasan ngoluta. Ahamay amang inang, molo parjolo di dok marsoba tu debata do sogo sudi akka bangso parbegu songon di ayat 20 lui. Di hati dakon parpesalmen dada holan di bangso Israel dohot hahanggina, dohot akka pinoparna mamuji-muji debata. Alay jupang do tikina hai baruon di Portibion. Marsomba tu debatado sogot sude nasa bangso parbegu. Jala tarbukti doi amang inang. Sian bangso Asia, bangso Eropa, bangso Amerika, nang hita akka halak Batak, nanunga marserak dilihat bangso Indonesia on. Tungdang habilangan do torop ni jolma mamuji-muji debata. Jalaon mananeng tabereng songod dia debata mamasu-masu akan nanasyanna. Mamasu-masu ganup akan na uso-uso mamuji jo pasangapon kuarna. Jala dison mananeng tabereng amang inang. Marhite naboy hita patadahon mangalehon panidangiota di tonga-tonga ni ngoluta. Artinya kita boleh melihat bahwa memuji-muji Tuhan ini kita lihat dang holan punguata, dang holan huriata, alay saluhu do na pinasupaso ni debata,
sekalipun kita berbeda denominasi di tengah-tengah dunia ini, tetapi kita satu di dalam Kristus. Satu di dalam pemujian kita untuk memuliakan namanya. Itu mengapa dikatakan di ayat 28, ingoton ni isi niliak portibion ma, jalan nasida masa luhut akan adong di portibion, akan memuliakan dia. Inilah menjadi sukacita yang besar bagi kita di Minggu Kantate ini. Agar kita tidak merasa eksklusif ketika kita adalah dari denominasi HKBP. Tetapi kalau kita bertemu dengan denominasi yang lain, kita melihat keberagaman itu sebagai jalan kita untuk memuliakan Tuhan. Tidak menganggap kita lebih eksklusif, tetapi kita boleh melihat itulah cara Tuhan memberkati setiap orang yang memanggil namanya, memberkati setiap orang yang memuji dia, dan kita disatukan di dalam kasih-Nya. Na paduahon bohado hita mamereng ay Jahoba do napuna harajaon, jala pargonggom di akka parbegu, nang pedang habilangan akka bangso na mga rajai portibion, alay adong do pengakuan di turpukon, dang adong raja na marhuaso selain daripada raja yakni Kristus Yesus yang kita percayai. Artinya itulah mengapa sukacita yang dirasakan oleh para pesalmen dia nyatakan bahwa di tengah-tengah saluhut di portibion dang adong naboy manaluhon harajaon di debata. Jala toktong dang lea rohani debata marnida akan na toktong manjou ibana diaka pardanggolanna dang ditabunihon debata bohina maradopon akan na jauh-jauh di kuarna. Artinya disinilah kita boleh melihat kerajaan di dunia ini bisa menggunakan reputasinya, kekuatannya untuk menunjukkan dirinya yang sebenarnya. Tetapi tidak ada yang dapat mengalahkan kuasa daripada Tuhan. Dan Tuhan tidak akan pernah lupa mendengarkan setiap orang yang berseru kepadanya. Amang inang yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Bila di dalam nats ini, di dalam topik Minggu Kantate ini kita diarahkan untuk mencari Tuhan dan memuji namanya, ikon mamuji-muji Jahoba doakan na uso-uso di ibana, ahanaboy talapati jalata putihi, nagabe sitiopot tadi Minggu Kantateon. Amang inang, berbahagialah orang yang mencari Tuhan. Dia akan diberkati. Dia akan beroleh anugerah dan kasih setia. Hidupnya akan tenang dan menerima damai sejahtera. Apapun yang terjadi dia akan berada dalam naungan dan pemeliharaan Tuhan. Itu mengapa dikatakan di buku ND 255, Holan sada donarikot, Jesusi lehon tuau, ay molonunga ina dapot, dangtung pasuk palua hona mulut aja hadisi. Artinya hanya Tuhan narikot di tonga-tonga ni ngolu ni jolma na mga lului ibana. Tidak harta, tidak si adongan pangka dot akalan na asin. Alay molo dapo narikoti. Di sido boy mga lehon dihita hadameon. Di sido boy mga lehon dihita roha na sonang. Maka bila dikatakan di dalam nats ini bahwa orang yang mencari dia akan memuji-muji namanya karena apa? Karena orang yang mencari Tuhan akan berbahagia. Karena orang yang mencari Tuhan akan beroleh anugerah dan kasih setia. Karena itu, karena dia merasakan pemeliharaan Tuhan tidak berkesudahan. Karena itu amang inang mencari Tuhan adalah sikap hidup. Sikap mencari Tuhan adalah pola hidup yang terbangun dalam diri seseorang dalam waktu yang lama. Maka kalau kita lihat para pesalmen ini di dalam dia mencari Tuhan, ada kalanya dia meratap kepada Tuhan. Ada kalanya dia melihat Tuhan seolah-olah tidak bekerja dan meninggalkan dia. Maka kita boleh melihat di sini mencari Tuhan adalah sikap hidup, pola hidup yang terbangun dalam diri seseorang dalam waktu yang lama. Setelah proses yang penting dan sangat menentukan, dia hidup dalam pencarian yang terus-menerus dan konsisten mencari Tuhan. Itulah mengapa di tinggi ponjo roham, di tiki ngalu si taononmu godang akahapor suhon na di taonmu amang inang. Molo mangangguk badar peho tu Jahoba sotung mandele ho. Alay lului ho mahita tetap konsisten untuk mencari Tuhan. Karena di dalam pencarian itulah kita akan menemukan bagaimana Tuhan bekerja di dalam hidup kita. Ada seorang penyair yang baru
meninggal kemarin lalu, ada syair yang luar biasa yang ia tuliskan. Dia katakan di dalam syairnya ini, Tuhan, aku mendapatkan bencana. Aku begitu ketakutan. Hanya Kaulah Tuhan yang aku hubungi. Kemudian Tuhan menjawab, hanya Kaulah Tuhan, karena nomor satu-satunya di dalam handphoneku tidak ada lagi. Cuma hanya dirimulah yang kuhubungi. Kemudian Tuhan menjawab, iya, akulah satu-satunya nomor yang tidak pernah kau hubungi dari telepon yang dari seluruh kesibukanmu yang engkau lakukan. Atau saya bacakan di dalam, dia katakan begini, doa orang sibuk yang 24 jam sehari berkantor di ponselnya. Tuhan, ponsel saya rusak dibanting gempa. Nomor kontak saya hilang semua. Satu-satunya yang tersisa ialah nomormu. Tuhan berkata, dan itulah satu-satunya nomor yang tak pernah kau sapa. Ini adalah tulisan dari penyair yang baru saja meninggal, Joko Pinorbu. Ini adalah syair yang boleh mengingatkan kita bahwa mencari Tuhan itu harus kita bangun dari kehidupan kita yang konsisten. Ketika syair itu boleh menggugah setiap orang yang berkantor di ponselnya, yang tidak pernah menyapa Tuhan, ketika dia menyapa Tuhan ketika di dalam keterpurukan, ketika dia menyapa Tuhan ketika dia di dalam kesakitan, ketika dia menyapa Tuhan ketika hidupnya sekarang tidak baik-baik saja, itu adalah tindakan yang tidak konsisten. Maka ketika penyair itu kemudian menjawab, ada jawaban dari Tuhan mengatakan, iya, akulah satu-satu nomor yang tidak pernah kau hubungi. Hal inilah Amang Inang menjadi sebuah perenungan yang berharga bagi kita. Mencari Tuhan adalah sikap hidup. Sikap mencari Tuhan adalah pola hidup yang terbangun dalam diri seseorang dalam waktu yang lama. Bila menemui perjalanan kita yang jatuh bangun menemukan Tuhan, tetapi tetaplah konsisten mencari Dia. Bukan hanya ketika dalam keadaan terpojok, terdesak lalu muncul keinginan menjumpai Tuhan. Bukan demikian. Tetapi bagaimana kita mencari Tuhan menjadi sebuah kerinduan hati kita. Mencari Tuhan adalah bagian yang paling prinsipil dalam hidup manusia. Karena dia memahami bahwa dia tidak bisa terpisah dan membutuhkan Tuhan. Karena Tuhan adalah sumber kehidupan kita. Orang yang sudah bertumbuh dalam proses pencarian akan Tuhan, dia akan konsisten dan menjadikan itu menjadi hal yang prioritas baginya. Bukan harta, bukan kedudukan, bukan ketenaran dan segala apa yang boleh diberikan di dunia ini. Melainkan hubungan yang dekat dengan Tuhan adalah yang paling dirundukan. Karena itu Amang Inang, mari mengambil sikap menjadi orang yang paling berbahagia. Karena orang yang paling berbahagia adalah orang yang mencari Tuhan. Bahwa kita lihat kemudian tadi di lirik lagu buku ND 255, Holan sada donarikot Jesusi lehon diau, ima hubungata marhite debata. Ambillah sikap itu. Dan bila boleh kita lihat Mazmur Daud ini juga terrealisasi dalam kehidupan Yesus yang telah menderita dan sengsara. Dia adalah orang yang menderita dalam bentuk segala kesengsaraannya. Ini juga yang dikutip Tuhan Yesus yang mengatakan di kayu salib, ale debataku buah satung tadi konom muau. Di soneng tabereng Amang Inang ini menggambarkan sebuah penderitaan yang amat sangat bagi Yesus. Tetapi di balik itu dia mendapatkan kemuliaan. Maka patutlah kita belajar Amang Inang di dalam setiap kesesakan dan penderitaan yang telah Yesus alami untuk mempertahankan atau untuk menyelamatkan kita sampai dia dimuliakan oleh Bapaknya. Oleh karena itu, setiap orang yang mencari Tuhan tidak akan kecewa dalam hidupnya, yang menggantungkan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan. Dia akan memuji-muji Tuhan sepanjang waktu karena dia akan melihat kuasa kerja dan kemurahan Tuhan akan memberikan kemenangan baginya. Belajarlah seperti kerendahan hati daripada Tuhan Yesus. Dia tidak merengek, tapi dia tetap setia menjadi Yesus bagi kita yang menyelamatkan kita.
Sekalipun dia mengatakan, Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Tetapi dia tetap menyerahkan dirinya di bawah tangan Tuhan. Jadilah kehendakmu. Karena itu, amang inang yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, mari memuji dia, mari berkantate, carilah Tuhan. Karena setiap orang yang mencari Tuhan akan terberkati dan memuliakan dia. Amin, kita bersatu di dalam doa. Dipuji kami mahu ale Tuhan pardenggan basa, dihatam nanunga paingotok kami, songon nanyasianmu, nanunga madai denggan basam, di pardalanan di ngulu nami. Tunggudang doa le Tuhan, na hubulus kami, aka parmaraan, parsahiton, sitaonon, takas jala hurajumi kami doa le Tuhan, songon dia pambahen mananmu, na pamonakok kami. Nang pe di pardalanan na sejok-jok doa kami ale Tuhan, maswada hoko, mangangguk badar marado poko, alai dang ditadi koko kami ale Tuhan. Sai toktong do dipatuduh hoko hamonangan do dalan pangurupion di ngulu nami. Jala ido ale Tuhan na di hati dakon ni parpesalmen. Marnida songodia ibana ale Tuhan na majalo pangurupionmu na pamonakon ibana sian salut akaparukilon na. Jala disima ale Tuhan di hati dakon ibana na ikon mamuji-muji hodo ibana ale Tuhan di tonga-tonga ruas na riyai. Jala digararibana male Tuhan baga-baga na marado poko. Jala dido ibana do ale Tuhan iko saluhu do didilia portibion makatidak koko. Atong ale Tuhan songoni mahami. Dang tarasam jala dang tarhabilangan dengan basa male Tuhan na hujalo hami. Mulutung peson nari Tuhan godang ragam ni akaparukilon na hujalo hami. Ale diajari hodo hami ale Tuhan marnida akka pambahenanmu na sailaon. Asa disi hami ale Tuhan togu marhapor syaon. Jala disima hami ale Tuhan boy mamujiho na toktong paluaho kami siya nakaragam ni hamaolon. Atong paluas jala ajari mahami ale Tuhan mangalului ho. Ala didok hatam do ale Tuhan. Ise na uso-uso di ho ale Tuhan. Saya dapotan do haluaon. Jala iko dipuji-puji ibana do ale Tuhan debata na paluahon ibana. Asiroham patuduhon di hami ale Tuhan todim na mangurupi hami. Asa disaluhut aka pardalanan ni ngulu nami ale Tuhan. Dakku tadi ko kami ho ale Tuhan. Jala toktong ikot togu kami di bagasan ha porsyon nami. Ay holak ko do Tuhan na tupalua ho kami. Siya nakanamasa di tonga-tonga ni pangguluan nami. Atong pabotohon madihami ale Tuhan marhite todim na mangajari kami. Asa hot kami di bagasan pakirimon na mangulu. Daw masya nakapadilian. Jala homa ale Tuhan nagabi sitiopan nami. Songoni male Tuhan hatam na nunga hutangi ho kami di bagasan minggu kantateon. Sada pamujion nami mayale Tuhan mamilang-milangi dengan dibasam di pardalanan ni ngulu nami. Nang songoni maale Tuhan akaruas di huriam na maddate. Na mangay aka hangalutan di pamatang na ikon marsahit na ikopya di jabu nasida manang di rumah sakit pe ale Tuhan. Asa toktong nasida ale Tuhan di bagasan pakirimon na bangulu. Na mangalihon gugo di nasida, utangnya ko kami di inang nyonya insinyur si matupang buru si mancutak, di inang nyonya sintua banjar nahor buru manulang, di inang parulian buru pasaribu, di amang aha manurung, inang nyonya naibaho KR buru pasaribu, inang nyonya si tanggang buru kuta barat, inang si tua kagultom buru pardede, inang J si torus buru panjaitan, inang nyonya MP Silitonga buru samosir, inang nyonya sintua ate si mancuntak buru siahaan. Inang nyonya FC Laban boru pakpahan, nang di boru nami Metasya Serenauli boru hasibuan. Manang diganup aka ruas ni huriam ale Tuhan, nang dia ka keluarga nami molos tungson nari ale Tuhan nasida mangai aka parsahiton, parukilon aka pojok roha ale Tuhan, urupi manasida ale Tuhan, asa toktong marpakirimon, asa ditikina boy nasida Tuhan, markantate mamujiho ale Tuhan, didenggan basa na pinabotohonmu di ngulu nasida. Pasu-pasu masalut aka ruas ni huriam na boy marpungu di bagasan tikion. O manama masu-masu kami di pardalanan ni ngulu nami. Kami na marumah tangga, kami na markarejo, di salut akayana kon nami siya namek-mek sa ito na magudang. Toktong ramulti kami ale Tuhan, tugu-tugu kami manadadalan hati goran mi. Asa mulu mardalan kami ale Tuhan di dalan mo. Sejupang do kami ale Tuhan akan nasinita ni roha nami. Jala tarpasu-pasu jala go dami ngulu nami ale Tuhan. Atong ajari kami ale Tuhan mandalani ngulu nami si kanupari. Nang suang-songon ni ale Tuhan di pardalanan ni huriampe. O manatoktong manugunugu kami ale Tuhan.
Disaluhut aka program na naing hubulus hami di bagasan sa minggon, nang di aka program na berkepanjangan. Asa anggia ale Tuhan sudi saluhut na iboy marture doho denggan, dalan nami ale Tuhan pabotohon, hinadinggan pardalanan ni Huriam di tonga-tonga ni Huriam HKBP Makasaron. Nang ale Tuhan hutangnya ko kami do di ruas na baru, na boy gabe marsaur di tonga-tonga ni Huriam, ima keluarga manurung inang boru hutasoy doho boru nasida sahalak. Pasu-pasu maali Tuhan ruas na ibaron di tonga-tonga ni Huriamon, o mana mangaramuti nasida di tonga-tonga pardalanan ni Goluna, tarlumobi anggia nasida Tuhan di pasu-pasu ho, gabi ruas na matoras, ruas na marsaur di tonga-tonga ni Huriamon. Nang hutangnya ko kami do ali Tuhan, di pardalanan ni Huriam, disakap na dinayang papatupahon, pesta pembangunan pos pelayanan gua. Saya anggia maali Tuhan ni boy mardalan doho denggan, dalan nami boy pajongjokon Huriam di kabupaten gua. Mulutung pegodang aka hamaulo na le Tuhan paloas mahami marpakirimot tuho mananda asin ni roham marhiti naguk marholong ni roha na mga leon roha do pikiran do pambahinan na le Tuhan di hajongjongan ni Huriami asa di bagasan lam semanga masalut aka ruas ni Huriam panitia do parhalado dinalaho manutoponi ale Tuhan pardinggan basa sarihon ma aka panggunggumi nami dilihat portibion nang di bangso nami nang di uluan ni Hurianami. Asa nasida marsahala jala marbisuk manguluhok kami ale Tuhan. Homa ale Tuhan toktong na mangurupi akadongan nami. Naso makilalaho sungo kami di tikyon. Diaka na ho na bencana alam. Diaka na marsikor ala ni hapuguson do aka tindak kriminalisasi. Diaka parporangan nasima roham ale Tuhan dulu manasida. Di bagasan asini rohami ale Tuhan. Jala saya ajari mahami ale Tuhan. Asa gabi pardinggan basa tuak ka na marhahurangan. Asa ima tadda nami ali Tuhan na matoras na makanguluhon hatami di pangalahon nami na tama. Atong hupasat hami mangulo nami ali Tuhan tu bagasan tanganmu. Go di ho mahami ali Tuhan on matangyang nami. Mga sahon kuar ni anakmu Tuhan Jesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Marede mahitas yan buku ede 200 sia ayat sada doh udukna. Huhu matapapungu peliata dalata dinalaho manupahi pesta distrik Indonesia bagian timur. Tuhan Yesus
Matangya kon mapeleata, ale de bata amana mina di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do na sa ulibasa na mauliutus. Pasaat hami mas yanan nilehon mitu hami pelean nami tuho, say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasia kami peleanon, patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion, buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami mandok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. I hope dona puna arajan dohot hagugon roni hasangamon saleleng ni pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala dipasaurhon ma damena tutondita. Amin, amin, Selamat hari Minggu Madihita. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Allah, pencipta cakrawala, segala serafim kerubim pujilah dia, besarkanlah namanya, bersorak-sorak bagi rajamu, bersorak-sorak bagi rajamu. Puji dia wahai mentari, wahai bulan, sembahlah dia terus, dan wahai bintang-bintang terang yang gemerlapan, muliakan penciptamu, bersorak-sorai bagi rajamu, bersorak-sorai bagi rajamu.
kuasai segala langit. Mazmurkanlah Tuhanmu, hai air di atas. Memuji Tuhan, muliakan penciptamu. Bersorak-sorai bagi rajamu, bersorak-sorai bagi rajamu. Biar bergemuruh samudra raya dan isi dunia, dan biar sungai, gunung, bukit, lembah bertepuk tangan bersama-sama. Bersorak-sorai bagi rajamu, bersorak-sorai bagi Dari pertama. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Allah, pencipta cakrawala. Segala pujilah Dia, besarkanlah namanya. Bersorak-sorai bagi rajamu, bersorak-sorai bagi rajamu. Puji Dia, wahai mentari, wahai bulan, sembahlah Dia terus. Dan wahai bintang-bintang terang yang gemerlapan, muliakan penciptamu. Bersorak-sorai bagi rajamu, bersorak-sorai bagi rajamu. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Allah, pencipta cakrawala. Segala serafim kerubim pujilah Dia,